Ndabaramukije inshuti namwe bakunzi bimbonesha kure yanyu Look Media, nizera yuko muri benshi kandi mumerewe neza aho muherereye. Ndasubiye kubaha ikaze mu kiganiro Mvura Muganga, ikiganiro tubayagira ibijanye n'amagara y'abantu. Muti none uno munsi tuyaga kubiki? Uno munsi tuyaga ku ngwara y'umutima abana bavukana. Ni ingwara bita cardiopathie congénitale, ni ukuvuga ko ari ingwara y'umutima mvukanwa. None iyo ngwara cardiopathie congénitale y'umutima abana bavukana ni ingwara nyabaki? Mbega iyo ngwara y'umutima mvukanwa ibimenyetso vyayo ni ibihe? Umuvyeyi yomenya gute yuko umwana wiwe agwaye ingwara y'umutima yavukanye? Mbega iyo ngwara y'umutima mvukana mu Burundi yoba ingana gute? Mbega ni abana benshi canke ni bake bayivukana? Ikindi naco umuntu ashobora kwibaza, turazi ko ingwara nyinshi umuntu ashobora kuzikingira iyo yaronse impanuro z'abaganga. Mbega iyo ngwara y'umutima mvukanwa umuntu abavyeyi barashobora gukingira ikibondo bazoronka ngo kizovuke kitagwaye ingwara y'umutima mvukanwa? Mbega iyo ngwara y'umutima mvukanwa iyo abaganga bayibonye umwana akivuka barashobora kuyivura igakira mu Burundi? Ibi n'ibindi bibazo byinshi mushobora kuba mwibaza, inyishu yavyo tuyihabwa na muganga Dr. Joris Nzisabira yanonosoye ivyo kuvura ingwara zifata umutima. Akorera kuri Polyclinique Roi David ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Atangura atwidondora. Je nitwa muganga Joris Nzisabira, ndo muganga avura ingwara z'umutima ku bakuze hamwe no ku bana. Nize kuri kaminuza y'u Burundi mpereye hafi kaminuza y'u Burundi Médecine Générale, no mu vy'ukunonosora twita spécialisation mu Faransa. Nize igice nacitse kuri kaminuza y'u Burundi, ikindi gice naciga kuri kaminuza yo mu Bubiligi ahita kuri Clinique Saint-Luc ya Université Catholique de Louvain. Aho ni cyane kubijanye no kuvura ingwara z'umutima ku bantu bakuze. Narize ivyo kuvura abana mu Faransa, cyane dukoranye n'ishirahamwe rituvuriza abana yitwa Mécénat Chirurgie Cardiaque France yo mu Faransa. Eho naho nkorera ahasanze ku bitaro Polyclinique Roi David biri hagati mu gisagara ca Bujumbura. Abamvura ivyo nyene navuze, ingwara z'umutima ku bakuze no ku bana, mbere n'izindi ngwara zifata medicine interne. None iyo ngwara cardiopathie congénitale y'umutima abana bavukana ni ingwara nyabaki? Ibimenyetso vyayo ni ibihe? Umuvyeyi yomenya gute yuko umwana wiwe agwaye ingwara y'umutima yavukanye? Cardiopathie congénitale, ingwara y'umutima mvukanwa, ni ingwara y'umutima umwana avuka afise. Ko murabizi ingwara z'umutima hari zishobora gufata umuntu amaze kuvuka, no mu bana zirahari zishobora gufata abamaze kuvuka bariho, canke ku bakuze zikabafata bariho. Ariko kandi hariho n'ingwara umwana ashobora kuvukana, ingwara z'umutima. Ibimenyetso cyane bigaragara umwana akivuka, kuko hariho ivyo bashaka kubona umwana akivuka. Ibimenyetso hari zitanga ibimenyetso umwana akivuka, hariho n'izidatanga ibimenyetso umwana akivuka. Umwana akavuka akomeye nk'abandi ariko bikagenda bigaragara mu minsi ikurikira. Hariho n'izitagira ibimenyetso by'ukuri bigaragara, zikumva abaganga bumvise ibimenyetso bimwe. Ikimenyetso ca mukuru novuga kiba canke bibiri umwana akivuka, ni gihe umwana umubiri wiwe udafise ibara risanzwe. Ugasanga umwana agomba kugira gusa n'ubururu, igifaransa bacita cyanose. Ico ni ikimenyetso nyamukuru cerekana ko hanini umwana afise ingwara y'umutima yavukanye. Igihe yavutse ugasanga umubiri wiwe afise umubiri ugomba gusa n'ubururu, ubundi gusa n'ubururu, coloration bleue de Mickey's ou drapeau mu Faransa, birekana ko umwana ashobora kuba afise ingwara y'umutima. Canke ikindi ni igihe umwana ahema nabi, ugasanga impwemu ziramugora, hari n'igihe bisaba ko bamwongereza umwuka. Ivyo nivyo bimenyetso nyamukuru biboneka
umwana akivuka, ariko hari n'ibindi ushaka kuvyinjira nyamukuru. Umwana ashobora guhema nabi, ukabona ko mu gikiza hatameze neza, ko mu guhema arinda gukwega cane. Ego ivyo bimenyetso vyosha kubona n'umuntu uwo ari we wese, umwana akivuka canke akiri mutoya. Ariko hari n'ibimenyetso rero bigenda biza, ni nk'igihe umwana aruha n'ingoga, umwana ukabona ko ari umwana asanzwe mugabo bamushize kw'ibere ngo akwege, atanguye gukwega, ukabona ko arushe, ukabona ko ahema nabi, ukabona ko habira ivyuya, umwana ntatora ibiro, ntakure neza uko vyategerezwa, ntafungure neza. Ibindi umwana amaze kuja arakura, uko navuze aho ingwara ziboneka cane akivuka n'iziboneka mu nyuma, umwana ugasanga araruha, ntakina n'abandi, ugasanga umwana arifata uko abandi bana batifata, ugasanga umwana arakunda kugira utugwara tw'ugukorora, tukamuza ko kenshi. Ivyo nivyo bimenyetso nyamukuru dushobora kubona ku bana. Hakaba n'ibindi rero vyumva abaganga, nk'umwana agiye kwa muganga ku ngwara isanzwe, umwana akumva ko umutima yiwe hariho akantu gahuha, ni ukuvuga ko hashobora kuba hari agatoboro canke ahantu amaraso atarengana neza. Ivyo biratuma baca bicura ko umwana yaba afise ingwara y'umutima. Izo ngwara z'umutima abana bavukana, hari zifise ibishobora kuba vyaziteye, ariko nyinshi turazisangana abana ntibahamenyekane icabiteye. Hariho nyinshi nka hafi 80-85 kw'ijana ntibamenye icaziteye, ariko hari izindi zishobora kugira ivyabiteye canke ibiduza amahirwe mabi yo kuvukana iyo ngwara. Hari ibishobora kuba bifatiye ku muvyeyi, cane cane umumama atwaye inda, nk'iyo arwaye ingwara zimwe zimwe afise inda, birashobora gutuma umwana avuka arwaye. Aho ni ingwara nka za alvéole canke z'uteripisi canke izindi ngwara zishobora gutuma uwo mama avyara umwana arwaye umutima, canke asanzwe afise izindi ngwara umama. Aho ni nk'abamama barwaye diabete, igihe diabete yabo itavuwe neza ngo imere neza afise inda, birashobora gutuma umwana avuka arwaye ingwara y'umutima. Na rimwe vy'ivumbuka y'umuhindi w'amaraso abo nyene bashobora kujamwo igihe itavuwe neza, itameze neza, birashobora gutuma umama avyara umwana arwaye ingwara y'umutima. Hari n'ibindi bintu nk'abamama bashobora kunywa, nk'abamama banywa inzoga bafise imbanyi, birashobora gutuma umwana avukana ingwara y'umutima. Abanywa inzoga cane cane bakarenza, abanywa itabi, abanywa ibiyayuramutwe, birashobora gutuma umwana avukana ingwara y'umutima, canke ibindi bintu bituma ikirere kimera nabi, birashobora gutuma. Nico kimwe n'imiti, ari imiti ibujijwe ku bagore bafise bibungenze, bishobora gutuma abana bavugira ikibazo bakavukana ingwara y'umutima. Bisaba ko umumama afise imbanyi adafata imiti iyo ariyo yose, amaze kuvugana n'abaganga bakamwemerera, bakamurabira imiti ashobora gufata. Hari n'ibindi rero biva kuri karonda, ugasanga mu muryango baragwara ingwara y'umutima. Bisigura ko ku mupapa canke ku mumama ashobora kuba atagwara ingwara y'umutima, muga muri kamere kiwe kamugize akaba afise akantu gashobora gutanga iyo ngwara. Igihe rero bicitse afise naho yaba afise agapande gatoya, bigahura n'ububakanye n'afise agapande gatoya, birashobora gutuma kubo bazovyara bagira ingwara z'umutima. Birashobora gutuma rero n'igihe umwana ariko arakogwa mu nda, Imana akikura, ugasanga mutumugize hariho akageze ikibazo ico bita donc anomalie chromosomique, birashobora gutuma naho nyene avukana ingwara z'umutima. Mbega iyo ngwara y'umutima mvukana mu Burundi yoba ingana gute? Mbega ni abana benshi canke ni bake bayivukana? Turavye ibiharuro mu Burundi, nta biharuro bihari birakorwa mu Burundi bwose ngo tumenye ingwara urugero ruhari rw'abavukana ingwara y'umutima. Ariko mu bihugu biteye imbere urugero dufise ni nk'umwana umwe ku bana 100. Ino mu Burundi birashoboka kuboneka nk'inko ngaha canke ahandi ko ari benshi, kuko kumbure n'ababavura si benshi, kuko murazi ko abasha kuvura izo ngwara z'umutima z'abana bavukanye si benshi, bituma abaganga bakeya bashaka kwivura abana bahahurira ari benshi. Ico kiratuma tugize ibiharuro turavye ku mavuriro canke aho abaganga bavurira umenga biragwiriye, kuko abava mu Burundi bose mbere no mu bihugu duhana imbibe hariho abaza kwivuza iwacu
bagahora kuri abaganga ushobora kwibaza ko biduze ariko nibaza ko atariko biri kiretse yuko no mu Burundi dushaka kuhenda tukibaza yuko hari ingwara zitabaho uko tazibona kare kuko hari ingwara z'umutima abana bafise bakiri mu nda bakabibona aho ibihugu biteye imbere bagashaka gupima umutima w'umwana w'imunda akona ko azovukana ingwara y'umutima bikenera ko bamufasha akivuka kuko niyavuka bidakunda kwabaho hatabaye ubufasha kuko umutima w'umwana uko ukora akiri mu nda si kukora umwana yavutse kuko umwana akiri mu nda aronka umwuka uzananye mu maraso ahawe na mama wiwe uca mu ruzogi niwo oxygen cyangwa umwuka umufasha mu mubiri wiwe ni kuvuga amahaha yiwe ntakora bijanye n'umutima hari ibihimba bitari birakora mu byategerezwa ariko umwana avutse ategeza kwibako kuronka rero umwuka umubeshaho uciye mu bihimba by'ihemero uciye mu mahaha hariho rero igihe umutima wiwe ufise ingwara zimwe zimwe bidakunze ko umwuka usiriki uzunguruka mu mubiri wiwe umwana atabaho aho rero mu bihugu biteye imbere babibonye bacamufasha kugira ashobore kubaho nk'abo rero mu Burundi ntazo tubona kuko tuza gupima abana bamaze kuvuka abana bafise rero ubwo bumuga bw'umutima nk'ubwo bakivuka mu Burundi nibajya bavuka bagaca bitaba Imana tumenye cyatumye bitaba Imana bakivuka murazi ko bavyara basanga kumbure bari biteze umwana akomeye mu umwana akivuka haheze umwanya mutoya umwana akitaba Imana batamenye nica twaye umwana ni muri ivyo rero hama hariho n'izindi ngwara rero tugenda turabona umwana ashaka kuvukana agakurana canke akamara iminsi akarumpanya ukuzipima ikindi naco umuntu ashobora kwibaza turazi ko ingwara nyinshi umuntu ashobora kuzikingira iyo yaronse impanuro z'abaganga mbega iyo ngwara y'umutima mvukanwa umuntu abavyeyi barashobora gukingira ikibondo bazoronka ngo kizovuke kitagwaye ingwara y'umutima mvukana ico gukingira umwana kugira ntazovukana ingwara y'umutima twavuze ko hariho bituma umugore ashaka aduza amahirwe yo kuvukana yo kuvyara umwana afise ingwara y'umutima hari ivyo umuntu ashaka kwirinda mugahe n'ivyo umuntu adashaka kwirinda twavuze ko hari ivyo abana bavuka ingwara y'umutima tutazi ivyo ashaka kumenya icabiteye urumva ntaco ashaka kubikorako hariho n'ibindi adashaka kubikorako twavuze vyinshi ko umugore avyara abana afise imyaka myinshi biratuma hazamwe avukanye ubumuga bwinshi n'ingwara y'umutima irimo nk'ivyo bikunze ko umugore agira imyaka myinshi bireka kuvyara igihe bikunda mugabo igihe bidakunda nta kundi ko tubijamwo bituma bishobora kuba vyinshi ariko hari ibindi umuntu ashaka gukira nk'umugore afise ingwara ya diabete ashaka kuyikingira ashaka kuyivuza neza afise inda umupfasoni afise ingwara y'umutima ivumbuka ry'umurindi w'amaraso ashaka kuyivuza neza z'ama infection zindi arashaka kuzivuza neza arashaka kureka kunywa inzoga z'umurengera arashaka kwirinda itabi arashaka kwirinda ibiyayuramutwe arashaka kwirinda gufata imiti uko ashatse atavuganye n'umuganga urumva hariho uruhara ashaka kugira nubwo hariho abashaka kuvuga ingwara y'umutima umumama yamuvyaye ataruhara bifisemo yakoze ivyo ashaka gukora byose ikindi tuca tuvuga ni igihe rero umwana yavukanye ingwara y'umutima canke ico bokora umwana yamaze kuvuka vyiza bomenya ko umwana afise ingwara y'umutima canke atarifise kuko igihe umwana avukanye ingwara y'umutima bikamenyekana kare hari igihe agira amahirwe menshi yo kubaho neza ukaba yavuwe hakaba n'igihe rero umwana ashaka kuvuga ingwara y'umutima kuko batavyumvira ngo amuvuze kare babipimishe kare bisuzumishe kare bakabisuzumisha batevye ugasanga umwana afise ingwara y'umutima igeze ku rugero rutakivugwa urumva umwana ko acagira ibibazo kuko ingwara z'umutima nyinshi ziravugwa zigakira canke zidakize naho bagapfupfahaza umwana agashobora kugira ubuzima bubayabaye urumva ko uruhara rw'umuvyeyi ruhari turetse gukinga muga n'igihe umwana yavutse ko upimisha bakamenya ko umwana agwaye ingwara canke atayigwaye y'umutima yavukanye basanze ayifise bakegera abaganga bakabahanura co kugwa kuko tugira Imana mu Burundi batanguye kuzivura hari izo bashaka kuvura hariho mu bitaro by'ubutari militaire batanguye kuzivura kuva na kare hari nizo duto bashaka kuvura mu Burundi hari n'izindi rero tureka abana hanze tukagira n'amahirwe turafise amashahamwe hanze cyane cyane nabuze ishirahamwe ryo mu Bufaransa yitwa Mesena bitwara abana benshi kandi bakabavura ku buntu bakabatwara bakabagarukana
havuye umutima. Urumva ko bikenewe ko umuvyeyi amenya ko umwana wiwe agwaye ingwara y'umutima hakiri kare, kuko bimenywe hakiri kare bakamuvura kare, umwana ashobora kugira ubuzima busanzwe nk'abandi bose, bagakura akagira ubuzima nk'ubw'abandi bose. Mbega iyo ngwara y'umutima mvukanwa iyo abaganga bayibonye umwana akivuka barashobora kuyivura igakira mu Burundi? Izi ngwara bavukana, umwana avukana turabavura tukabaha imiti bivana n'ingwara iyo ariyo n'ingene imeze, kuko nibikurikira bivana n'ingwara ingene imeze, n'ubuvuzi rero buravana n'ingwara ingene imeze. Hari ingwara tuvura umwana kugira aronke, ashobore guhema neza, ashobore guronka ibiro, ashobore gufungura neza, hama iyo ngwara tukayiha umwanya ubwayikikiza. Hariho abavukana nk'utobora umutima, hama uko umwanya uhera tukagenda tukiyugara. Rero tukimubangamiye haraho tumuha imiti kugira umwana yoroherwe, hama utwo dutoboro tukaduha umwanya canke izo ngwara tukaziha umwanya zikikiza. Hari ingwara zikiza zo nyene ubwazo. Hariho n'izindi rero tuba turamuhaye imiti kugira umwana yoroherwe, hama bigakenera ko haba batwugara canke baciye mu mitsi bateze baramubaga canke bakamubaga bakatwugara, umwana akagira ubuzima bwiza. Bivana n'ingwara zifise. Hari ingwara nke usanga bigora kuvura cane, kuko hari nk'umwana ugasanga umutima wiwe ntukwiye, ariko ico bikoze baramufufahariza bakamugirira kugira ngo ubuzima nk'ubw'abandi canke buteye imbere gusumba. Umwana yavukanye ingwara y'umutima akagira Imana akabaho, barashaka kumupima. Turafise ibikoresho, turafise cane cane haba mu Burundi canke ahandi, igipimisho nyamukuru dukoresha ni ecography, gupima umutima w'umwana. Ivyo navyo birahari. Mu ngwara zimwe zimwe bashaka gusaba ibindi bintu, ibipimo nka angioscanner, muri ivyo navyo biza kenshi ecography yabonye ko ari ikibazo. Nishuye neza no kuvuga umwana atashoboye gutwabwa n'izo zimutwara akaba afise ingwara y'umutima. Mu Burundi turafise uburyo bwo gupima tukabona ko umwana afise ingwara y'umutima. Impanuro notanga ku Barundi n'abarundikazi kugira tuyirinde, tumaze kubivuga, kwirinda two kwikingira cane cane abafasoni bafise imbanyi bo kwikingira ibyo bintu bishobora gutuma iyo ngwara igwira mu bana bavuka. Hama ikindi nyamukuru numva nuko abana bavutse bapimisha kugira abazifise bikamenyekana hakiri kare. Yego mbega twovuga no bazopima abana bose, kumbure ntizokunda no kupimisha abana bose bavutse, mugo umwana bikanza afise ibimenyetso bimwe twavuga bo mupimisha hakiri kare, kuko basanzwe iyo ngwara yifise avuga hakiri kare bamuha amahirwe yo kubaho nk'abandi, yo kubaho neza. Hanyuma no twoha abaganga bene wacu, yaba bakira abavyeyi nabo babonye nk'ivyo bimenyetso canke bumvise akantu gakora mu mutima iyo bita sufure, bakiyumvira ku muganga w'umutima bishoboye, agapima umwana akamubwira yuko umutima umeze neza canke ufise ikibazo, hari ikibazo bakamufasha, bagafasha umuvyeyi. Canke kumbuwe n'abarongozi bacu bakabwiza abaganga bavura ingwara z'umutima, kuko murazi ko batari benshi, n'abahari bari Bujumbura gusa, kandi abarundi bose babakeneye. Kugira abaganga bavura ingwara z'umutima bagwire, bo kwigisha benshi, hama kumbure kuko hari n'abiga ntibagaruke bakaraba n'ingene bakabafata neza gusumba. Nshuti namwe mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro Mvura Muganga, aho twariko turayaga ibijanye n'ingwara y'umutima mvukanwa canke cardiopathy congénitale. Aha niho kigarukiye. Nizere yuko mwamenyeye ibitari bike bijanye n'iyo ngwara y'umutima mvukanwa. Mwumvise ibituma umwana ashobora kuvuka afise iyo ngwara, mwumvise ibimenyetso vyayo, mwumvise yuko ari ingwara ishobora kuvugwa igakira. Reka mbere muganga Joris Nzisabira yahejeje atanga impanuro ku bavyeyi, eka mbere no ku baganga bafasha abavyeyi kwibaruka. Ndabifurize ibihe vyiza, naho utaha murakoze.